Hello, dear audience. Welcome again to Agora Victory School. And I'm very delighted to be with you today. Ntabasubiye kubaha ikaze kuri Agora Victory School, kandi nkabanezerewe kandi no kuba kumwe nanyu. To be delighted to be with someone, ni kuvuga ngo kunezererwa kubana na naka. I am delighted to be with you today. Nezerewe no kubana nanyu, nimbawe no kubana nanyu uno munsi. Hanyuma rero nkuko bisanzwe ni kuri ya shuri aho tugiye kubandanya turundanya twigwiza ko le vocabulaire biblique, no kuvuga amajambo akoreshwa muri Bibiliya dukoresheje ururimi rw'icyongereza, ururimi rukoreshwa cyane ku isi ari narwo rwa mbere. Ego gutyo bice bituma umuntu nambaye we kavuga ubutumwa bwiza ashoboye kubwira benshi, kandi hamwe n'ibyo no mu buzima busanzwe icyongereza turagikeneye. Ni byiza rero ko tucimenyereza. Tubimenyereye no muri Singapore. Uwigeze gutwara Singapore yabaye na rurangiranwa bivanye n'intwaro nziza naho yagejeje Singapore. Ururimi rw'icyongereza gishika ku butegetsi yaciye aruha priorite. Murakoze. Tutagiye kure rero reka nsenga Imana nkuko bisanzwe, tujya tusabikana ijambo ry'Imana, tujya tugenda dusigura cyane dushingira ku rurimi rw'icyongereza. Murakoze. None reka nsenga Imana. Mwanya ndabishimiye mu mwanya mwiza tubana nanjye bane n'abagiye kumurikira twese hamwe duha ubwenge, uduhe ko kugororokera icyo twiteze ko kuri ino si ukituronke ko ntituzomaramare. Hanyuma ishimwe n'icyubahiro cy'ibigenda bibi byawe mu izina rya Kristo Yesu nziza nizeye kandi nshima. Amen. Murakoze rero uno munsi nkababwiye tugiye gusangira iri jambo ry'Imana riri muri Daniyeli 12 ku murongo wa 2. Reka tujya tugenda twihuta, reka mbere mu Kirundi ngo kandi benshi bo mu bazoba basinziriye mu ivu hasi bazokwikangura, bamwe bikangurire ubugingo budashira, abandi bikangurire ubumaramare n'ibitetegwe bitazoshira. Murakoze. Ni ijambo ry'Imana ko ari bamwe bazokwikangurira ubugingo budashira, abandi nabo bikangurire kumaramara, bivanye n'umwe wese uko yajyanye n'Imana. Nicyo gituma Imana yamayingingira abantu iciye mu ijambo ryayo ngo tugororoke, tugwane, tuyirondere bigishoboka ko tuyibona, kugira ntihagire umuntu azomaramara ngo azukire muri ibyo bimaramare, azukire gutsindwa n'urubanza. Niryo jambo ry'Imana tujya kuvugana ko, ariko kandi turivugana no mu Cyongereza. Mu Cyongereza kuko rivuga ngo and many of them that sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life and some to shame and everlasting contempt. Means ni ukuvuga ngo and many of them, ngo benshi bo muri bo, bamwe bo muri bo, kandi benshi, and many ni kandi benshi bo muri bo, and many of them that sleep in the dust, basinziriye mu mukungugu. Umukungugu ni the dust. And many of them, benshi bo muri bo, and many of us, benshi bo muri twebwe, and many of you, benshi bo muri mwebwe, and many of them that sleep in the dust of the earth. Ngo benshi bo muri bo basinziriye mu mukungugu wo mu isi, kuko the earth ni isi turiko, shall awake, bazokwikangurira ubugingo budashira, to everlasting life, some to everlasting life, bamwe bikangurira ubugingo budashira. Everlasting ni ikintu, nicyo kimwe na eternal cyangwa eternel, ikintu kidashira. Everlasting. Trust twarakibonye mu byarangiye,
ariko everlasting naco ni kidashira, éternel, qui ne prend pas fin, kitagira iherezo, everlasting life, n'ubugingo budashira. They shall awake to shame, bisigura ngo bazokwikangurira kumaramara. Ushobora gutanga n'akandi karorero kajyanye na to awake. Ntanze akarorero kajyanye naho na to awake, ushobora kuvuga ngo we are waiting for the spiritual awakening. Awakening gisigura umuvyuro. Economic awakening ni ukuvuga ngo réveil économique, umuvyuro w'ubutunzi, harya abantu bazanzamuka mu vy'ubutunzi bagatera imbere. Naho dushobora kukivuga twavuga ngo economic awakening, umuvyuro wo mu vy'ubutunzi. Ivyo navyo bibaho, mwaragiye muvyumva bivugwa nko ku Buyapani, kumbure n'ahandi. Murakoze. Kubundi buryo bakoresha shame, iki kijanye n'isoni canke guteterwa, uburyo bumwe muri bwinshi kugira tungurane vocabulaire. Reka mbene sigura ari na phrase rirerire bivuga ngo kuba gusa ataco winona ni kuba nta soni. Mu Congereza bakivuga ngo tuja tugenda tugisigura ijambo ku bindi kugira bitwinjiremo neza. To be naked like that without concern is to be shameless. Bivuga mu Gifaransa ngo être nu comme ça sans préoccupation et être sans honte. Bivuga ngo kuba gusa mu buryo nk'ubwo, kuba gusa gutyo ataco winona ni nkaho utagira isoni. Reka naco tugenda dusigura akajambo kamwe ku kandi. To be naked ni kuba gusa, être nu like that, gutyo, comme ça mu Gifaransa. Without concerns, ataco winona mu Gifaransa ni sans préoccupation. Is to be shameless, ni kuba nta soni. Iyo umuntu akubwiye ngo you are shameless, ni ukuvuga mvuze ngo nta soni ugira. Bino vyitirano navyo mu Gifaransa no mu Congereza ntibacike, twagenda tutabibahaye navyo birafasha. Ego aho ikiye to be naked bisigura to be there, canke mu Gifaransa naho ikiye sans honte bisigura sans vergogne. Reka nce ndabitanga mu majambo mu burorero gutyo bice vyoroha gufata no kumenya gukoresha. Akarorero: you are shameless because you are there publicly. Mu Gifaransa naho kica kiza ngo vous êtes sans vergogne parce que vous êtes nu publiquement. Bisigura ngo nta soni mugira kuko muri gusa mu bantu, urumva publiquement, abantu bababona. Nico cyo tubona yuko sans vergogne gisigura sans honte, nkuko urumva gisigura nta soni, nkuko urumva gisigura shameless. Ama to be there naho kica citwa naho ni kuba gusa, nkuko arico kimwe na to be naked. Murakoze. Everlasting contempt ni agasuzuguro cyangwa agakengerwe bitazoshira. Ivyo rero bizoshika kuri abo batazokwikangurira ubugingo budashira. That will happen to those who shall not awake to everlasting life, kuko batazoba bijuje na Yesu Kristo nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Because they have not reconciled with Jesus Christ as the word of God says. Ari contempt nk'akarorero, umuntu ashobora kuvuga ngo he treated them
contemptuously. He treated them contemptuously. Ni ukuvuga ngo il les a traités avec mépris. Yabafashe nabi, yabasuzuguye. Yarabasuzuguye. He treated them contemptuously. Muca mwumva yuko havuye muri icyo kintu cya contempt. Contemptuously. Yabafatanye, donc il les a traités avec dédain, avec mépris. Ego nuko canke kandi harashobora gukora verbe yo tugize icyo twongeramo yitwa despise. Nk'akarero ashobora kuvuga ngo il méprise les autres, they despise others. Bakengera abandi, they despise. To despise nani cyo kimwe na méprise. Murakoze. Ni ijambo rero ry'Imana ry'uno munsi rivuga ngo we have to be careful, dutegerezwa kugaba. We have to reconcile with Jesus Christ, to reconcile with to reconcile with someone. Ni kwiyuzuza, se réconcilier. We have to reconcile with Jesus Christ. mu mavukamiro twabonye, mu majambo twabonye harimo to sleep, ariyo dormir cyangwa gusinzira, the dust aricyo mu gifaransa gisigura poussière, mu kirundi umukungugu. Hama the earth mu gifaransa kigasigura la terre, mu kirundi isi, ariyo iyi planete turiko, isi tubayeko. Hanyuma to awake ariyo mu gifaransa se réveiller, mu kirundi kwikangura. Hama shame aricyo mu gifaransa gisigura honte ou vergogne, mu kirundi kihaca gisigura isoni. Hama contempt aricyo gisigura mu gifaransa mépris, mu kirundi agakengegwe. Hama everlasting life aricyo gisigura mu gifaransa vie éternelle, mu kirundi ubugingo budashira. Hama twabonye kandi to be naked aricyo kandi gifite icyitwa cya to be bare, aricyo mu gifaransa gisigura ngo être nu, kandi mu kirundi kigasigura kuba gusa, etc. Ni ukuvuga n'ibindi twabonye. Murakoze. Reka kandi ndabaha version française, ni ukuvuga mu gifaransa uko verse ivuga, hanyuma ntera ndangiza. Murakoze. Plusieurs de ceux qui dorment dans la poussière de la terre se réveilleront, les uns pour la vie éternelle et les autres pour l'opprobre, pour la honte éternelle. La honte éternelle ni ya everlasting contempt. Nibyo bya biteterwe bitazoshira, niyo bita honte éternelle. Muca mugenda mugira subscribe cyangwa se abone kugira ibiganiro bindi bizobandanya bibashikira, kuko abo tuzojana iruhande ko ariko nuko twandikira kuri WhatsApp tugafashanya, n'ukuri turizera yuko hari ahantu tuzoshika kuri mu Cyongereza. Ego hanyuma kandi muduhana commentaire mutubwira muti aha mugororoko, ivyo navyo tugaca tubikora, tugaca tubigerageza. Murakoze. Muce mugenda mwisabikanya dutere tuja imbere. Nuko rero byose birashoboka kubw'Imana. None rero reka nsenga Imana. Mwana ndabishimiye ku mwanya mwiza. Iri jambo mvuze hari abaryumvise, hari abagiye kuzobandanya baryumva, ariko nanjye ubwanjye ndabyibarira. Mana uturinde gusamara, bigishoboka tukurondere bigikunda kubonwa, kugira vy'ukuri ntituzomaramare. Hamishimwe n'icyubahiro cy'ubwenda bibyawe, n'imizima ya Kristo Yesu dusenze twizeye kandi dushima. Amen.